פיין, אונז האלט מיר דא יהושע פרק ו', און מ'האט נעכטן געזען אזוי, נעכטן האבן מיר געזען ערשט די גרויסע מעמד ווי כלל ישראל האט זיך גע'מל'עט, און מ'האט געברענגט א קרבן פסח, און מיט דעם זענען זיי אין ארץ ישראל, זיי האבן מחדש געווען זייער ברית מיט די אייבערשטער בעצם, און די ברית, זיי האבן זיך connected צו די ברית פון אברהם אבינו וואס דאס גייט זיי צו לזרעך אתן את הארץ הזאת, און דער מן האט אויפגעהערט, וישבות המן, און בעצם מ'איז דא אין א position ווי מ'גייט אייננעמען ארץ ישראל, און דארט, okay, so מ'דארף אייננעמען ארץ ישראל, מ'דארף אייננעמען ארץ ישראל, איז יהושע גענעראל, ער איז די גרויסע מנהיג פון כלל ישראל, ער גייט ביינאכט ארויס map ן יריחו מיט זעהן, so ער איז אליין ביינאכט ארום יריחו, און דארט טרעפט ער אן איינער א איש וואס חרבו שלופה בידו, הלנו אתה אם לצרינו. און די גאנצע שקלא וטריא דארט איז אביסל זייער אינטערעסאנט, זיי האבן נעכטן געזען אביסל, אז ער זאגט אים, איז השר צבא השם אתה באתי. אתה באתי איז זייער א funny funny וועג פון זאגן. אתה באתי מיינט אז דו האסט מיך expected און יעצט בין איך אנגעקומען. וואס מיינט אתה באתי? יעצט חזל זענען עומד אויף דעם אז אתה באתי איז אביסל נישט געשמאק. אז חזל זאגן דאס איז געווען א גאנצע שמועס, וואס ביסטו געקומען, יא, ביטול תורה, עיין רדק, רדק זאגט לא יעלה על הדעת ביטול תורה, ווער האט טענות ביטול תורה, מ'האלט דא אינמיטן א מלחמה, ווער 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 דארף לערנען, מ'איז נישט מחיוב צו לערנען יעצט, גרויס טענות אויף יענע גמרא. על כל פנים אבער איז די אתה באתי, די נוסח פון אתה באתי מיינט, איך בין, דו האסט מיך expected און איך בין געקומען. לפי דברינו נעכטן וואס אונז האבן געזען אז די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו אז ס'גייט קומען הנה אנכי שולח מלאכי לפניך דיך צו ווייזן די וועג, איז דעמאלטס אתה באתי שטימט. פשט איז ווייל יהושע האט געוואוסט אז די אריינגיין אין ארץ ישראל דארף, ס'גייט ווערן געפירט דורך א מלאך, זאגט די מלאך איך בין שר צבא השם און איך בין דא. יעצט וואס איז זייער וויכטיג איז יהושע דארף דאס וויסן פאר יהושע מאכט די ערשטע מלחמה אין ארץ ישראל. און כנראה וואס די, יעצט די מלאך זאגט אים א זייער אינטערעסאנטע זאך, so יהושע זאגט אים okay דו ביסט מיין דזשענעראל יעצט וואס זאל איך טון? גיב מיך א פקודה. זאגט ער מקום אשר אתה עומד עליה אדמת קודש. איז דאס איז נישט קיין שאלה מיט א תשובה, ווייל ער ענטפערט אים בכלל נישט אויף זיין שאלה וואס ער האט געפרעגט, ער האט אים געפרעגט מה אדוני מדבר אל עבדך, זאגט ער אים צוריק מקום אשר אתה עומד עליה אדמת קודש היא. ויעש יהושע כן, ער האט אראפגענומען די שיך. יעצט דאס פארשטייט זיך איז מקביל צו משה רבינו אויף די ביי די סנה, און איך מיין אז ביז היינט האב איך קיינמאל נישט פארשטאנען די מעשה פון די סנה, ווייל איך האב אייביג געמיינט אז ווען די אייבערשטער זאגט אויף משה רבינו אז מקום שאתה עומד עליה אדמת קודש היא, רעדט ער וועגן די fact אז ס'גייט דארט זיין מתן תורה, עס איז הר אלהים, ס'הייסט הר אלהים חורבה, און איך האב אייביג געמיינט אז דאס איז וואס ס'מיינט אז ס'איז אדמת קודש. נתברר יעצט נאכן לערנען די פסוק אלס א פירוש אויף יענע פסוק, דאס איז נישט די ווארט. די ווארט איז אז ס'איז אדמת קודש ווייל דו האסט דא התגלות השכינה. וועגן דעם איז עס האט גארנישט צו טון מיט הר סיני, ס'איז נישט מעלה מוריד. די פלאץ אין יריחו קענסט דארט טרעטן, קענסט טון וואס דו ווילסט, ס'איז נישט און די אמת איז אפילו הר סיני, הר סיני ווייס איך נישט צו ס'האט היינט עפעס א מין, ס'האט א געוויסע, די ווארט איז נישט מתיר געווען ווייל ס'איז נישט געווען אסור אינצווישן. יא, אינצווישן משה רבינו איז געווען ביי די סנה און מתן תורה נישט געווען קיין קדושה אויף די בארג. די ווארט איז אז די קדושה איז אין דאס גופא, ס'איז נישט פשט אז ס'איז דא דא, ס'איז דא דא א קד. ס'הייבט זיך אן, ס'הייבט זיך אן נאך פריער. מ'קען עס אנקוקן אויף צוויי וועגן. פארוואס איז משה רבינו, פארוואס איז מתן תורה געווען אויף הר סיני? so איינער קען זאגן אז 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 משה רבינו האט די אייבערשטער האט אנגעטראפן משה רבינו אויף הר חורב ווייל דארט גייט זיין תבנית אלקים על ההר הזה, אדער קען זיין אז וועגן ס'איז געווען א א וועגן משה רבינו האט געהאט דארט א א געוויסע מעמד פון התגלות השכינה איז דארט נתקדש געווארן די בארג און ס'איז אנגעגרייט געווארן פאר מעמד הר סיני. מ'קען עס יעצט again מעמד הר סיני קען זיין אז אזוי אונז האבן געהאט די שמועס שוין אמאל, אונז האבן געהאט די שמועס וועגן יעקב אבינו מיט די לייטער, מיט די מיט די מיט די חלום, מ'האט געהאט א ראיה דעמאלטס. דארט שטייט נישט, אה, הארץ אתה שוכב עליה לך אתננה ולזרעך. אה, ער שטייט אויף, מה נורא המקום הזה, אין זה אלקים עשה אלקים וזרע שער השמים. יא. יעצט דארט האב איך נאכגעזאגט, פון וועם? כ'מיין אברבנאל, כ'געדענק נישט וועם, א מוי א נפלא'דיגע פשט. ניין, ס'איז נישט געווען זיין פשט, ס'איז געווען מיין פשט. נאר איך האב איך האב עס ארויסגעלערנט פון אברבנאל אז די ווארט דארט קענסטו אויך אנקוקן ווייל יעקב אבינו שלאפט און ער זאגט ווען איך ווייס ווען יא. מה נורא המקום הזה, אין זה קים בית אלוקים זה שער שמים. לא ידעתי, יא? ווי שטייט ויקץ יעקב משנתו ואנכי לא ידעתי. וואס ווען דו ווייסט ווען יא, וואס וואלסטו געטון דעמאלטס? דאס איז די שאלה. אה, איז רשי זאגט ווען איך ווייס ווען וואלט איך נישט געגאנגען שלאפן. אבער אנדערע ראשונים אויפן פלאץ זאגן ניין, ווען איך ווייס ווען וואלט איך געגאנגען שלאפן מיט א כוונה צו האבן א נבואה. איך וואלט געגאנגען שלאפן, כ'מיין ספורנו זאגט עס אויפן פלאץ, אז ער וואלט געגאנגען שלאפן, פארקערט, משוגע, דער אור החיים הקדוש פרעגט אויפן פלאץ, ער וואלט מוותר געווען, האט חרטה אז ער האט געהאט אזא אזא גילוי? איז, נאר די ווארט איז ניין, ווען איך ווייס ווען, וואלט איך געגאנגען שלאפן אנדערש, איך וואלט געגאנגען שלאפן וויסנדיג אז איך גיי האבן א נבואה, ס'איז א גאנץ אנדערע, ס'איז א גאנץ אנדערע צוגאנג, so. So וואס אונז האמיר דעמאלטס גערעדט דערפון, די פרשה דארט ביי פרשת ויצא האב איך געזאגט אז יעקב אבינו האט געמאכט, יעקב אבינו האט א שטיקל, יעקב אבינו אזוי, אה, אברבנאל זאגט, אברבנאל זאגט אויפן פלאץ אז יעקב אבינו האט געזאגט אזוי, ווי ווי איז שייך נבואה? נבואה איז שייך ווען ווען מען געפינט זיך אין א הייליגע פלאץ, אדער מען געפינט זיך ביי א צדיק. און וועגן דעם האט ער געהאט נבואה ביז יעצט, ער איז געווען ביי יצחק אינדערהיים, מורא'דיג, ס'איז א מקום מיועד לנבואה, ווייל ס'איז דא צדיקים דארט, ס'איז דא א צדיק, אדער איז דער מקום גורם אדער דער צדיק איז גורם, עפעס אזא, ניין, ער האט געהאלטן ביז דעמאלטס אז נאר דער צדיק איז גורם, און וועגן דעם האט ער, איז יעקב אבינו געגאנגען שלאפן, און ער האט געזאגט, מה נורא המקום הזה, ס'מוז זיין אז דער מקום איז הייליג, פארוואס? ווייל, ווייל ס'איז נישט דא דא קיין צדיקים, און די פראבלעם זאגט דער אברבנאל די טעות איז געווען ווייל ער איז געווען דער צדיק. האבן אונז געזאגט, יא פארשטייסט דו, פארשטייסט דו, די עומק אבער איז פונקט פארקערט, פארוואס איז אזא אזא הייליגע פלאץ? די ווארט איז ווייל היות דאס גייט איין טאג זיין די בית המקדש, אזוי איין טאג גייט דאס זיין די מקום, אין זה כי אם בית אלקים, אין זה כי אם בית אלקים איז פשט אז דאס איז א הייליגע פלאץ, ס'איז א הייליגע פלאץ, מ'גייט טון עבודה, חזל זאגן מלאכי למועדים ויורדים בו, אז אז ער האט געזען די די כהנים ארויפגיין און אראפגיין די כבש און די מזבח, פשט איז ער האט פארשטאנען אז דאס גייט זיין די מקום המקדש. איז אונז האבן געזאגט נו, דעמאלטס פשט איז אז ס'איז פונקט פארקערט, יעקב אבינו האט געמיינט אז ער שלאפט אויף א פלאץ ווי עס גייט זיין די בית המקדש, ער האט נישט געכאפט אז די סיבה פארוואס די פלאץ איז נתקדש געווארן צו זיין די בית המקדש איז ווייל יעקב אבינו איז דארט געשלאפן, פשט איז יעקב אבינו'ס בעצם גיין שלאפן איז וואס האט געשאפט אז די פלאץ זאל זיין א מקום מקודש, נישט דא אזא זאך אין די וועלט א מקום איז מקודש, פלאץ האט נישט קיין קדושה, נישט דא אזא זאך, אונז אונז געבן נישט קיין קדושה צו פלעצער, א פלאץ האט קדושה ווייל ס'האט זיך אפגעטון דארט א קדושה, די עקידה און אלע פעולות וואס איז דארט געווען איז זיי האבן געמאכט די פלאץ א מקום קדוש, ס'איז נישט ס'איז נישט דא inherently א מקום קדוש, נישט דא אזא זאך, וואס וואס מאכט א פלאץ קדוש? איז די ווארט איז אז יעקב אבינו איז געשלאפן, זיין שלאפן גופא איז געווען די הכנה צו מאכן די פלאץ א מקום, דאס מיט די עקידה מיט נאך זאכן אבער דאס איז געווען. זייער שיין. יעצט אזוי, קומט אויס אז דאס איז די ווארט דא. שלנו לחם על רגליך מות משלנו על קודש, די שמועס איז אז וועגן דו האסט יעצט א התגלות השכינה, איז וועגן דעם מקום אשר אתה עומד עליה איז אדמת קודש, און ס'איז א וועג פון מכיר זיין אז דו האסט יעצט התגלות השכינה, און און יעצט surrender דארפסטו surrender ן צו די שר צבא השם. און יעצט by the way די שר צבא השם קומט לכאורה מיט א גאנצע army, יא? ער קומט נישט אליין, ער קומט מיט א גאנצע army פון צבאות השם, יא? ער קומט מיט א גאנצע army פון אזוי ווי מען זעט ביי אלישע און אנדערע פלעצער, סוס האש, זענען אלע געווען דאס, פיין. איז דאס איז געווען נעכטן. אין יריחו סוגרת מסגרת מפני בני ישראל, אין יוצא ואין בא, און שוין. יעצט. אז וואס? ברוך אתה אדוני אלוהינו. איז אז דא אז דא איז נאך אלץ דא די פחד יא און די אמת איז די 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 רחב און מען זעט שוין די זאך אין רחב אבער יא ביסט גערעכט ס'איז געהאלטן איין גיין ס'סטאפט קיינמאל נישט איז יעצט אזוי מען קומט דא צו יריחו פיין, יריחו סוגרת ומסגרת מפני בני ישראל, אין יוצא ואין בא. ויאמר ה' אל יהושע, ראה נתתי בידך את יריחו ואת מלכה גבורי החיל. ווער איז ויאמר ה' by the way? לכאורה די מלאך. יא, די זעלבע מלאך האלט איך אינמיטן רעדן מיט דעם מלאך. איז דער מלאך אין דעם מעמד, ער איז עומד במקום די אייבערשטער. איז ער זאגט ויאמר ה' אל יהושע, איז די אייבערשטער זאגט פאר יהושע, איז דער מלאך, איז איז זייער גלאט, אויב מען גייט אזוי טייטשן, און ס'איז נישט די איינציגסטע מאל וואס ויאמר השם גייט ארויף להדיא אויף א מלאך, ס'איז דא ביי גדעון, ס'איז דא ממש אנדערע פלעצער ווי מ'זעט עס בפירוש, איז איז שטימט די המשך זייער גוט, המקום אשר עומד אדמת קודש, און יעצט קומט די גילוי ווי אזוי ער גייט אים יעצט, ער איז דאך ארויסגעקומען. די שר צבא השם איז געקומען ווען יהושע האט געמעפט יריחו, און יריחו איז געווען צו קענען יוצא בא, און ויאמר השם אל יהושע, און ער געבט אים די פלאן ווי אזוי מען גייט איבערנעמען יריחו, און די נקודה איז אז איבערנעמען יריחו גיי איך טון. די אנדערע מלחמות פון דא און ווייטער, by the way דאס איז זייער וויכטיג, די מלחמות, נישט אלע מלחמות זעט מען די שר צבא השם זאל אים געבן דא דעות. די נקודה איז אז די ערשטע מלחמה אין ארץ ישראל דארף ווערן געפירט דורך די שר צבא השם. און דאס גייט זיין די גאנצע נקודה פון כיבוש יריחו, די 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 ענין שבו איז אז דאס איז די מפתח פון ארץ ישראל, דאס איז די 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 טיר אריין, און אלע גוים און אלע אידן דארפן דאס וויסן. פשט איז אז די ס'קען נישט זיין א מלחמה מיט מיט א דרך הטבע, אפילו חצי דרך הטבע, דא דארף זיין א מלחמה וואס מען גייט עס דארפן כאילו fight ן, מען גייט מאכן געוויסע פעולות, אבער ס'וועט זיין קלאר פאר אלע אידן און אלע גוים אז דער אייבערשטער אליין האט דא געפירט די מלחמה. דאס איז זייער וויכטיג. פארוואס איז דאס וויכטיג? ווייל דאס איז די ערשטע מלחמה אין ארץ ישראל, און מען וויל אז מען וויל אז די אידן און אויך די גוים, וועגן דעם זאג איך עס כסדר, ווייל עס איז יעדער זאל דאס פארשטיין, אז דער אייבערשטער איז כובש ארץ ישראל פאר די אידן. עס איז עס איז לא בחיל ולא בכח כי אם ברוחי, און דאס איז בעצם די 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 וועג ווי דער כיבוש איז צוגעגאנגען, און וועגן דעם נישט אלע מלחמות גייען זיך אזוי פירן, די אנדערע מלחמות גייט יהושע אליין פירן. יעצט פארשטייט זיך ווען יהושע פירט די מלחמות איז דא האט ער די זעלבע ער איז געפירט דורך דורך די שר צבא השם, די אייבערשטער געווינט אלע מלחמות, יהושע פארלירט נישט קיין מלחמות, נישטא אזא זאך. ווען יא איז עס א קליינע תקלה, אבער בעצם יהושע פארלירט נישט קיין מלחמות, ס'איז אלץ אזוי ווי ס'שטייט אין די book, אזוי אזוי כל מקום אשר תדרך כף רגלכם לכם יהיה, אבער דא אין יריחו איז עס להדיא לעין כל רואה, וועגן דעם די שר צבא השם גיבט פקודות. און וועגן דעם ויאמר ה' אל יהושע ראה נתתי בידך את יריחו ואת מלכה גיבורי החיל זיי זענען גיבורי החיל און נתתי בידך וסבותם את העיר כל אנשי המלחמה הקף את העיר פעם אחת כה תעשה ששת ימים ושבעה כהנים ישאו שבעה שופרות היובלים לפני הארון איין מינוט, וביום השביעי תסוב את העיר שבע פעמים והכהנים יתקעו בשופרות. so, ניין. so זאך איז אזוי, יעדן טאג פאר די נעקסטע זיבן טעג, זעקס טעג, איז איינמאל גייט מען ארום די שטאט מיט שופרות, זיבן כהנים, יעדער איינער האט איין שופר, so זיבן כהנים, יעדער מיט א שופר, גייען ארום גיין, I'm sorry, כל אנשי המלחמה, גערעכט, כל אנשי המלחמה גייען ארום גיין די שטאט, און צוזאמען מיט די אנשי המלחמה גייען גיין שבעה כהנים, און זיי וועלן האבן שבעה שופרות, יעדער איינער איינס, היובלים. לפני הארון, זאלן גיין פאר די ארון, וביום השביעי זיבן מאל. והכהנים יתקעו בשופרות. און די כהנים וועלן בלאזן מיט די שופר, ווען? אדער זיבן מאל, אדער איין מאל נאך די זיבן מאל ארום גיין. איך ווייס נישט. איך קען נישט מכריע זיין. ס'איז דא צוויי מהלכים דא אין די מפרשים. והיה במשוך בקרן היובל, נאכדעם וואס ס'וועט זיין די רש"י לערנט לשיטתו, רש"י אין מתן תורה ווי ער לערנט במשוך קרן היובל דארט, אז ס'מיינט אז נאך די תקיעה גדולה, נאך די, נאך ס'גייט קומען איין גרויסע תקיעה גדולה, און נאכדעם עט, וואס וועט זיין נאכדעם? כשמעכם את קול השופר, יריעו כל העם תרועה גדולה, די עולם נאכדעם, נאך אויף די זיבעטע טאג, נאכדעם וואס די כהנים גייען ארום זיבן מאל און מ'בלאזט די שופר נאך די זיבעטע מאל, דעמאלטס וועט די עולם אנהייבן שרייען און מאכן תרועות און פארפירן, און דעמאלטס, יריעו כל העם תרועה גדולה, ונפלו חומות העיר תחתיה ובלעו העם איש נגדו, און די עולם וועט קענען אריינגיין אריין אין שטאט. יא. יעצט, וואס שטייט דא? ס'שטייט אזוי, ס'דא דא א פלאן ווי אזוי די חומה גייט אראפ, יעצט דאס גופא איז די נקודה, אז ס'דארף זיין קלאר אז דאס איז א נארמאלע וועג וויאזוי מען פירט א מלחמה, איז אז ס'דא תכסיסי מלחמה, ס'דא ס'דא מען נוצט געוויסע technology ווי אזוי איבערצואווארפן א חומה, מען שיקט special forces, ס'דא כל מיני וועגן ווי אזוי siege, ס'איז דא ס'איז דא גאנצע sciences ווי אזוי מען besiege ט א חומה, right? so מען מאכט א starvation, ס'דא כל מיני זאכן וואס מען טוט. דא, none of that. דא איז דא א מעמד וואס איז כולו כולו אומר כבוד, יא, ס'איז נישט דא דא קיין שום military technique בכלל, ס'איז נישט משמע דא, ס'איז אנדערע פלעצער אין תנך יא, למשל גדעון, גדעון האט א גרויסע מלחמה, ער fight קעגן א tremendous tremendous force, ממש הונדערטער אפשר מיליאן איך ווייס נישט וויפיל מענטשן, און ער האט 300 מענטשן מיט זיך, און 300 מענטשן מיט שופרות, און יעדער בלאזט פון א אנדערע פלאץ, און ער cause ט chaos, און ער נעמט advantage פון די chaos וואס ער האט געמאכט דורך די שופרות, און אזוי, דארט איז עס א technique, דארט איז עס קלאר אין די פסוקים אז גדעון פרובירט צו מאכן אסאך noise פון אסאך אנדערע angles, און. ער נעמט מענטשן וואס זענען שוין האבן שוין סייווי געהאט פחד, און ער נעמט advantage פון די situation, דאס איז א genius technique, עס איז געלונגען. דאס שטייט נישט דא. דאס איז none of that over here. דאס איז נישט קיין technique דא. דא איז עס א סדר וואס איז להדיא געטליך. ס'איז ס'איז דא דא א מעמד, מ'נעמט די ארון, די כהנים נעמען די ארון. by the way, אין די תורה, די כהנים טראגן קיינמאל נישט די ארון. די לוויים טראגן די ארון. בכסף ישאו, די לוויים האבן א מצוה צו טראגן די ארון. כהנים טראגן נישט קיין ארון. דא האט מען געזען שוין, ס'איז נישט די ערשטע מאל מ'זעט די כהנים טראגן די ארון, מ'זעט שוין אז ווען די אידן ווען ווען די אידן זענען אריבער די ירדן האבן די כהנים אויך געטראגן די ארון. ס'איז דא א אינטערעסאנטע משמעות אז ווען די ארון גייט ממקום למקום, וואס? יא, בני קהת זענען כהנים מיט לוויים. זענען לוויים, so בדרך כלל די לוויים טראגן די ארון, ס'איז א מצוה די לוויים זאלן טראגן די ארון. אבער דא טראגן די כהנים די ארון, און נישט נאר דא, אויך ביי די ירדן, ווען די אידן זענען אריבער די ירדן האבן די כהנים אויך געטראגן די ארון. די משמעות דערפון איז אז ווען די ארון דארף גיין פון איין פלאץ צום צווייטן, דעמאלטס טראגן עס די לוויים. אבער ווען די ארון טוט עפעס, ווען ער שאפט, ער ארבעט, ווען די ארון ארבעט איז דאס א כהנים ביזנעס, דאס איז נישט קיין לוויים ביזנעס, דאס איז, ס'איז אזוי ווי די עבודה, יעצט אנשטאטס די די כהן טוט די עבודה, דארט די ארון טוט די עבודה, אבער ווען ווען די ארון טוט, נעמט א active role, דעמאלטס טראגן עס די כהנים. און וועגן דעם ווען די אידן זענען אריבער די ירדן דורך דעם איז דעמאלטס האבן די כהנים עס געטראגן, וועגן דעם דא נאכאמאל טראגן עס די כהנים, ווייל ווייל ס'איז נישט פשט אז מ'טראגט נישט די ארון פון איין פלאץ צום צווייטן, יא, ס'איז ס'איז וואס? ניין, ווען מ'גייט פון איין פלאץ צום צווייטן טראגן עס די לוויים. יא, ווען ווען די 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 שלעפער truck כאילו, נושא את נושאיו מיט אלעם, אבער בעצם נעמען פון איין פלאץ צום צווייטן דאס איז די דאס איז די דאס איז די לוויים'ס דזשאב. anyway, איז דא איז דא זיבן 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 זיבן, יא ס'דא זיבן טעג, זיבן כהנים מיט זיבן שופרות מאכן זיבן הקפות. וואס איז די obsession? איך ווייס נישט, אבער יעדער איינער וואס געבט א חומש ווייסט אז זיבן איז א special number. וואס די specialty פון זיבן איז, איז די מקובלים וועלן דיך געבן שיעורים אויף דעם, די פילאזאפן וועלן דיך געבן זייערע שיעורים אויף דעם, די astrologers וועלן דיך געבן, זיבן איז א number וואס איז תופס א שטארקע מקום אין די בריאה, און אין אין מחשבה אין יעדע level, יא ס'איז דא, יא, און שביעי איז קודש ביי יעדעם, דאס איז וואס איך זאג, meaning ס'איז קודש ביי די מקובלים, און ס'איז קודש ביי די פילאזאפן אויך, איך רעד די אידיש וועלט, די מהר"ל למשל, די מהר"ל נעמט עס פון זייער נישט די standard קבלה'דיגע פערספעקטיוו, יא לויט די מהר"ל איז דא די זעקס, די זעקס dimensions, און נאכדעם איז דא די זיבעטע וואס איז העכער פון אלעס, יא, ס'איז ס'איז אויף זיין שפראך, זיבן איז א כולי עלמא מודה, זיבן איז געטליך, דאס איז די רעיון, קען זיין א mystic, קען זיין א, אבער ס'איז זיכער אז אז זעסט דאך אז שבת, שמיטה, יובל, די זיבעטע חודש איז כמעט יא איז כולו קודש, יא עס הייבט זיך אן מיט ראש השנה, יום כיפור, סוכות, ס'איז אלץ די אלע ימים איז דא זיבן מקראי קודש אין די תורה, יא זיבן יעדער איינער ווייסט זיבן איז זייער זייער א special number, און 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 יא ספירה מען ציילט זיבן, so איך האב פרובירט צו מאכן sense דערפון אויף א אויף א אויף א basic אויף א basic level, נישט mystical. so די אמת איז, לאו דווקא מען מעג טון אזא זאך, ווייל תנך איז mystical, וואס גייסטו טון? האקסט די קאפ אריין. so איך האב געטראכט, למעשה איך האב געטראפן אברבנאל, again, איך מיין אז ער זאגט עס, so איך גיי עס נאכזאגן בשמו ווייל ווייל איך מיין אז דאס איז וואס ער זאגט. יא אויך, יא דאס איז אבער נישט, דא, דו זעסט אין די תורה אז ס'דא זיבן טעג ס'דא שבת, ס'דא זיבן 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 מאל זיבן, יא זיבן וואכן איז שבועות, פון פסח ביז שבועות, און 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 ס'דא די זיבן חדשים און דאס, פיין. יעצט איז אזוי, ס'קען זיין אז דאס גופא איז די נקודה פון די זיבן דא, בפרט חזל דרש'נען איז דא געווען שבת און שביעי של פסח. so וויפיל זיבנס האסטו דא? מסתם האסטו זיבן. אזוי וואלט געשטימט. יא, דו האסט זיבן, זיבן כהנים, מיט זיבן שופרות, זיבן הקפות, זיבן טעג, וואס איז שבת און שביעי של פסח. דארף נאך איינס. עפעס האט מען אויסגעלאזט, מוז זיין. anyway, אבער די number זיבן מיין איך שטייט זיבן מאל אין די פרק אדער פערצן מאל. די idea אבער איז אז זיבן אזוי. אויב מען גייט גיין לשיטתינו אז ס'נישט דא אזעלכע הייליגע פלאץ בעצם אין די תורה, נישט דא אזעלכע הייליגע פלאץ, פלאץ ווערט נתקדש דורך א הייליגע מענטש, דורך א הייליגע אירוע, דורך א הייליגע מצוה, ס'ווערט געשאפט דורך עפעס. שבת, די אייבערשטער האט געארבעט זעקס טעג און גערוהט די זיבעטע טאג. די number זיבן symbolized די idea, ס' symbolized געטליכקייט, ס' symbolized ווען די מענטש לאזט אפ און די אייבערשטער טוט זיינס. יא, דאס איז די idea פון שבת, דאס איז די idea פון שמיטה, דאס איז די idea פון יובל. so, איך האב על כל פנים, שבת, שמיטה און יובל, אלע symbolize ן די זעלבע idea. אז די מענטש דארף אפלאזן אז ס'איז דא א פעולה פון. ששת ימי המעשה, אדער די זעקס יאר וואס א מענטש ארבעט, שש שנים תזרע, אדער די זעקס cycles פון זעקס וואס א מענטש ארבעט, און נאכדעם איז דא א פלאץ ווי א מענטש קומט און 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 ושבתה הארץ שבת לה', אדער די אז דעמאלטס די מענטש טוט נישט, די מענטש איז מכיר אז ער טוט נישט, און די מענטש געבט אויף זיין קרקע צו די אייבערשטער, זיין ארבעט צו די אייבערשטער, whatever עס איז, א מענטש געבט יענץ אויף ווייל ער איז מכיר בעצם אז all along איז עס איז עס די אייבערשטער'ס. יא דאס איז די idea פון שבת שמיטה און יובל. אויב די מלח די idea פון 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 יריחו איז גופא די נקודה. די idea פון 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 כיבוש יריחו איז אז כלל ישראל איז מכיר און נישט נאר זיי רופן בעצם אויס אז די מלחמה ווערט נישט געפירט דורך אונז. די מלחמה ווערט געפירט ביי די אייבערשטער מתחילתה ועד סופה. און וועגן דעם אויב דאס געשעט מיט אויף אויף שבת, יא וועגן דעם מוז זיין צו געשען אויף שבת, וועגן די גאנצע ענין איז א שבת'דיגע ענין, עס איז אז אונז זאל מיר טון whatever אונז גיימיר טון, אבער די אמת'ע די נפילת החומה און די כיבוש איז געשען דורך דעם וואס אונז זעמיר שובת, אונז טוהן מיר גארנישט. ס'איז זייער א שבת'דיגע נקודה, דאס איז וואס איך זאג. ס'איז ס'איז די number זיבן, אויב די number זיבן איז מרמז אויף די idea פון שבת, און דאס איז מרמז אויף די אייבערשטער טון און נישט אונז, איז מיין איך אז ס'איז זייער, איז דא א שטארקע. דאס איך מיין דאס איז זייער א וויכטיגע ראיה. anyway, לאמיר גיין. לאמיר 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 מקדם זיין אביסל מיט די מעשה. איז יהושע ויקרא יהושע בן נון אל הכהנים ויאמר אליהם שאו את ארון הברית, ברענג די ארון, ושבעה כהנים ישאו שבעה שופרות יאמרו לפני ארון השם. און די כהנים זאלן גיין לפני די ארון. ויאמר אל העם עברו וסובו את העיר והחלוץ יעבור לפני ארון השם. so די חלוץ, יא ווער איז די חלוץ? די בני גד ובני ראובן, וואס זיי זענען געווען חלוצים, זיי זענען געגאנגען אין אלע מלחמות לפני העם, זענען דא אויך געגאנגען לפני העם, so ס'איז מורא'דיג. דא איז דא אזוי, דא איז דא. ניין, by the way שוין אין די ירדן זענען זיי געגאנגען לפני העם. זיי דארפן גיין לפני העם, דאס איז געווען זייער תנאי, זיי דארפן גיין לפני העם. איז די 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 חלוצים זענען געגאנגען דא לפני העם, און די ארון איז געווען אינדערמיטן, און אונטער דעם וועט מען שוין זען, ויהי כאמור יהושע אל העם ושבעה כהנים נושאי שבעה שופרות היאמרו לפני ה', עברו ותקעו בשופרות וארון ברית ה' הולך אחריהם, והחלוץ הולך לפני הכהנים תוקע שופרות, והמאסף הולך אחר הארון הולך ותוקע בשופרות. ואת העם ציוה יהושע לאמור, לא תריעו ולא תשמיעו את קולכם, ולא יצא מפיכם דבר, עד יום אמרי אליכם הריעו והריעותם. ויסב ארון השם את העיר הקף פעם אחת, ויבואו המחנה וילונו במחנה. so, וואס איז די סדר דא? די סדר איז אזוי, ס'גייט, די עם גייט ארום, זיי טארן גארנישט טון, זיי דארפן זיין שטיל, זיי האבן להדיא נישט קיין active role דא, זיי מוזן זיין שטיל. די חלוץ גייט פאר די פאר די ארון, איך ווייס נישט ווי, די אמת איז, איך ווייס נישט ווי די עם איז, ס'איז אביסל confusing ווי די עם איז, ווייל ויאמר אל העם עברו וסובו את העיר. ווי? ווי איז די עם? וועלכע עם? די אנשי המלחמה? יא, אלע עם, די גאנצע עם. יוצא ציבור. די גאנצע עם איז געגאנגען, נאר די אנשי המלחמה. ניין, דאס מיינט די עם. די אנשי המלחמה מיינט anyone וואס איז עלטער ווי צוואנציג יאר אלט. יא, ווי איז יעדער איינער געווען? so, ער זאגט זיי סובו את העיר, איך ווייס נישט צו ס'מיינט. ניין, די, ס'דא אזוי. אין כלל ישראל'ס צבא איז דא אזוי, ס'דא א force וואס הייסט די חלוץ, און ס'דא א force וואס הייסט די מאסף. אין יעדע מלחמה. די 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 חלוץ איז דער וואס גייט אין די front, און די מאסף איז דער וואס גייט אין די back. ווייל ער איז מאסף לכל המחנות. so ער, אה, זייער גוט, אבער דא, די חלוץ און די מאסף זענען נישט לפני העם און נישט אחרי העם, זענען לפני הארון און אחרי הארון. ס'איז, ס' sound, ס' sound דא ממש די נקודה, אז בדרך כלל ווער פירט די מלחמה? די עם. די אנשי המלחמה פירן די מלחמה וועגן דעם די חלוץ איז פאר די עם און די מאסף איז נאך די עם. דא, צו צו ארויסברענגען די נקודה אז די מלחמה ווערט געפירט אז כיבוש יריחו איז דורך די ארון, איז די חלוץ פאר די כהן, איז האסטו די ארון אינדערמיטן, די חלוץ פאר די ארון, און די מאסף נאך די ארון. ווי די עם איז כאטש קיין מושג, די עם שפילט נישט דא צוזאמען מיט, איך ווייס נישט ווי די עם איז, אבער אין די פסוקים איז זייער משמע אז והחלוץ יעמוד לפני ארון השם, והחלוץ הולך לפני הכהנים תוקע שופרות, והמאסף הולך אחרי הארון. ואת העם, פארקערט די עם, ס'משמע בעצם די עם גייט, די עם אדער איז ארומגעגאנגען הקפה און געגאנגען אין די זייט. ס'משמע אז די עם האט געמאכט א הקפה, געגאנגען שטיין אין די זייט, זייט שטיל. לאז אונז טון וואס אונז דארף מיר דא טון, ענק נעמען נישט קיין שום חלק אין דעם, און איך מיין דאס איז זייער א אינטערעסאנטע contrast צו גדעון למשל, וואס דאס איז ממש די נקודה אז די אז די idea איז, און by the way דזשאסיפוס לערנט אזוי, איך האב געזען דא אויפן פלאץ און ער איז wrong, דזשאסיפוס זאגט דא אז אז די ארום גיין זעקס טעג האט געווען צו לייגן א גרויס פחד ביי די עולם דארט, ס'איז נישט ס'איז נישט משמע אזוי, ס'איז נישט משמע דא דא any military strategy אדער שום אויפטו אין דעם אז מ'גייט דא ארום זעקס מאל. ס'איז נישטא קיין, ס'טוט גארנישט. וואס טוט עס? די עם שטייט שטילערהייט. זיכער גוט confused די בני יריחו. קען זיין דאס איז א by-product, אבער דאס איז נישט די נקודה דא. דא טוט זיך א הימעלישע ענין, דאס איז נישט קיין military exercise. וועגן דעמאלטס וואלט די עם וואלט געמאכט noise. יא ביסט גערעכט, די חברה קוקן ארויס, מ'זעט מ'גייט ארום, וואס טוען ענק? כ'ווייס נישט, ס'איז א גוטע שאלה. ביסט גערעכט, so מסתם, זיי האבן דאך אויך, זיי זענען געווען געטליכע מענטשן, יא, זיי האבן געגלייבט אין magic, זיי האבן געגלייבט אין black magic, זיי האבן געגלייבט אין כל מיני זאכן, זיי האבן עס מסתם אנגעקוקט טאקע אלס א הימלישע נקודה, אזוי האב איך זיך פארגעשטעלט. זיי האבן דאך גערעדט די זעלבע שפראך דעמאלטס, so, I don't know. Anyway, אבער על כל פנים, דא טוט זיך זיכער א הימלישע ענין, און איך מיין אז די symbolism איז מורא'דיג שטארק, די symbolism אז די חלוץ און די די חלוץ און די מאסף גייען אין front און back פון די ארון, זאגט דיך ווער ס'פירט די מלחמה דא. און די די מלחמה ווערט געפירט דורך די ארון, דורך די אייבערשטער, דורך די שר צבא השם, און אזוי גייען מיר אזוי גייען מיר אריין אין יריחו. אזוי איז געווען די ערשטע טאג און זענען צוריק געקומען צו די מחנה און געגאנגען שלאפן. וישכם יהושע בבוקר וישא כהנים את ארון השם די צווייטע טאג. ושבעה הכהנים נושאי שבעה שופרות היום לפני ארון השם הולכים הלוך ותקעו בשופרות והחלוץ הולך לפניהם ומעשה הולך אחרי ארון השם הלוך ותקוע בשופרות. ויסוב יהושע ביום השני פעם אחת וישבו המחנה כעשו ששת ימים. ויהי ביום השביעי, אזוי האבן זיי געטון זעקס טעג, זעקס טעג, מען שטייט אויף צופרי, מען גייט ארום יריחו איין מאל, די חלוץ פאר די ארון, די מאסף נאך די ארון, די ארון אינדערמיטן, זיבן כהנים, זיבן שופרות, מען בלאזט איין מאל, און that's it, מען גייט צוריק, מען גייט אהיים שלאפן. ויהי ביום השביעי, וישכימו כעלות השחר, מען איז אויפגעשטאנען עלות השחר, ויסובו את העיר כמשפט הזה שבע פעמים, פונקט אזוי ווי מען האט געטון ביז יעצט האט מען געטון יעצט זיבן מאל, רק ביום ההוא סובו את העיר שבע פעמים, דאס איז געווען די חילוק צווישן ביז יעצט און יעצט. ס'איז נישט הושענא רבה ווייל ס'איז ווייל ס'איז ווייל ס'איז ס'איז ניסן. אה, גייט מען איינמאל ארום און דאס איז זיבן מאל, יא. יא, מ'נעמט עס פון דא, וועגן דעם זאגט מען עלינו, איך ווייס פארשידענע זאכן. איז מ'גייט דא, דאס איז שביעי של פסח זאגן חזל, יא. זייער א גוטע שאלה. ווייטער, ס'איז א גוטע קשיא. די גאנצע פרק איז קען מען מדייק זיין אזעלכע דיוקים דערויף. ויהי בפעם השביעית. אז וואס? אה. איך בין נישט צופרידן, ער האט מיך נישט convinced, ווייל, ניין ווייל, פארוואס? ווייל ווער זאגט, ס'איז משמע כאילו ס'איז דא א צייט ווען דאס דארף געשען, עס איז געשען א שעה שפעטער, ביסט אזוי משוכנע אז עס דארף געשען at a certain moment? עס נעמט נישט א גאנצן טאג. I don't know. פיין, ויהי בפעם השביעית, תקע כהנים בשופרות ויאמר יהושע לעם, הריעו, כי נתן השם לכם העיר, את העיר. איז דער פסוק איז זאגט דיך overall וואס די מעשה איז געווען, אבער יעצט גייט ער דיך מסביר זיין ווי אזוי עס איז צוגעגאנגען, ווייל ער גייט איבערזאגן די פסוק באלד נאכאמאל. So, ס'איז געווען זיבן מאל, יעצט פאר די גרויסע מאמענט, יעצט יהושע בעצם גייט געבן א פקודה אז די עולם זאל אנהייבן מאכן תרועות, יא, די עולם זאל אנהייבן הריעו, יעצט דאס איז נאכנישט געשען, די פ ס'איז געשען, אבער פאר פאר דאס איז געשען האט יהושע געמאכט אן announcement, דאס איז והיתה העיר חרם, יעצט ער מוז עס זאגן פארדעם, ווייל איינמאל דער חומר קומט אראפ גייט זיין כאאס, דאס קענסטו שוין גארנישט זאגן, דו האסט שוין נישט די attention פון די עולם, די עולם איז נישט דא און נישט דארט, די עולם גייט, איז דאס איז א surprise, די אייבערשטער האט דאס נישט געזאגט, חזל האבן טענות אויף יהושע פארן דאס טון, אבער אבער יהושע פרעגט קיינעם נישט, so יהושע יעצט בשעת ער האט, ס'איז ממש די שיא ה, יא די מצב איז אנגעצויגן, יעדער איינער ווייסט אז יעצט גייט קומען א מ, עפעס גייט געשען, יהושע האט זיי קיינמאל נישט געזאגט וואס גייט געשען, קוק צוריק אין די פסוקים, יהושע האט קיינמאל נישט געזאגט ווי אזוי מ'גייט איבערנעמען די שטאט. קוק, מורא'דיג אינטערעסאנט, יהושע ווייסט, ווייל דער נביא האט געזאגט, דער מלאך האט געזאגט פאר יהושע, כשמעכם את קול השופר, ונפלה חומת העיר תחתיה. יעצט יהושע רופט די עולם דארט, און ער זאגט גארנישט. און דאס איז יהושע לשיטתו. אונז האבן געזען ביי די ירדן אויכעט, איז יהושע נישט געזאגט פאר די כהנים אז די ירדן גייט זיך שפאלטן. יהושע האט געזאגט פאר די כהנים, גייטס! און ער האט געזאגט פאר די פאלק בשעת מעשה, watch, יעדער זאל יעצט קוקן אז ס'גייט זיך שפאלטן. so ס'איז דא א געוויסע לשיטתו אז יהושע נעמט די עולם צו א געוויסע climax, ער פירט זיי ארויף די זיבן מאל, און מען גייט גיין זעקס טעג, זעקס טעג גייט מען ארום גיין, זיבעטע טאג גייט מען ארום גיין זיבן מאל בלאזן שופר, און וואס דעמאלטס? די פלאן האט ער זיי געזאגט זעקס טעג צוריק, וואס גייט זיין נאכדעם? איך ווייס נישט, ער האט זיי נישט געזאגט. יעצט, מען שטייט דא, מען האט יעצט געזאגט, יעצט איז אנגעקומען די מצב, יעצט יעדער קוקט אים אן, וואס גייט יעצט געשען? זאגט יהושע, פאר ס'גייט געשען וואס גייט געשען, יעצט יהושע האלט די מאמענט, ווייל ווייל ער איז בעצם אין קאנטראל, ווען ער זאגט יעצט הריעו גייט יעצט פאלן די חומה, יהושע האלט די מאמענט פאר א מינוט און ער זאגט רבותי, קיינער זאל נישט touch ן וואס וואס איז דא דארט, גארנישט, גארנישט, קיינער טאר גארנישט אהיים נעמען, די איז אזוי, יעדע זאך וואס מ'קען פארברענען, הרג'נען, רצח'נען זאל מען טון, די גאלד און די זילבער, דאס זאל מען אוועק לייגן אין די משכן און finish. און וואס די idea אין דעם? די idea אין דעם איז אז אז דאס איז אז די again, פארוואס דארף די, ס'איז בעצם, יהושע לערנט אפ די מלחמה, אז דא, די מלחמה ווערט געפירט דורך די, דורך די ארון, דורך די שר צבא השם, די מלחמה איז די מפתח פון ארץ ישראל, דא הייבט זיך עס אן, איז אויב אזוי דארף דאס זיין חרם להשם, דא טאר מען נישט touch ן, די, די שטאט איז נישט פאר מיך, ס'איז נישט פאר דיך, די שטאט איז ריין חרם להשם. און דא האט אויך, כ'האב געזען אין דזשוס, איך מיין כ'האב עס געזען אין דזשוסיפוס, איך געדענק נישט ווי, אדער אין איינע פון די מפרשים, אז, אז יהושע האט עס געזאגט ווייל ער האט נישט געוואלט די עולם זאל ווערן distracted מיט די געלט. ס'איז נישט גוט אפגעלערנט. ס'איז נישט די ווארט, ס'איז ממש נישט די נקודה. אין מדרש שטייט, חזל זאגן אז די סיבה וואס יהושע האט עס געטון, איז, די גמרא סנהדרין האט טענות אויף יהושע, אבער ס'איז דא א מדרש אין אין מדרש רבה, איז די מדרש זאגט אז יהושע האט געזאגט אזוי ווי חלה דארף מען געבן די ערשטע זאך, אזוי ווי ביכורים, אזוי ווי חדש, אזוי ווי, בעצם ס'איז אן idea וואס מ'טרעפט אין כל פטר חמור הבכור, די גאנצע idea, די ערשטע זאך גייט פאר די אייבערשטער, איז יהושע האט פארשטאנען אז די אז מען דארף מען דארף נעמען תרומה פון ארץ ישראל, דאס איז תרומה פון ארץ, חלתה של ארץ ישראל, דאס איז די חלה פון ארץ ישראל, און ממילא יהושע זאגט okay, איז אויב אזוי דאס איז נישט דאס איז אסור בהנאה פאר אונז, דאס דארף דאס דארף זיין חרם לה', דאס דארף זיין קודש לה', ס'איז נישט מיך, ס'איז נישט פאר דיך, דאס איז א העכערע ענין, ארץ ישראל איז קודש לה', איז פון דא און ווייטער קענסטו נעמען וועלכע שלל דו ווילסט, אבער די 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 ערשטע שטאט, דאס איז חרם לה', און וועגן דעם אלע גאלד און אלע זילבער, די precious metals גייען גיין פאר אוצר השם יבוא, ס'גייט גיין פאר די בית המקדש, אבער אלע אנדערע זאכן איז חרם לה', און אפילו דאס טאר מען, טארסטו נישט נעמען. ס'איז א. פיין. וואס ווי חרם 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 היא חרם היא וכל אשר בא להשם רק רחב די איינציגסטע זאך וואס מ'קען דא ראטעווען אין די שטאט איז רחב הזונה תחיה היא וכל אשר איתה בבית כי החמסת את מלך משה שלחני. ס'איז מורא'דיג אז אין דעם מאמענט סוף כל סוף ס'איז א זאך וואס מ'זעט אישי איז מורא'דיג מקפיד א ווארט איז א ווארט און finished. ס'איז א יא אוודאי אלץ איז חרם להשם ס'איז דא איין זאך מ'טאר נישט פארגעסן אז דא א מענטש האט געטון א טובה. א beautiful נקודה. מיט מיט אלע מעשות. דא א מענטש האט געטון א טובה, finish, מ'דארף צוריק געבן. ורק אתם שמרו מן החרם פתחרימי ולקחתם מן החרם. ושמתם את מחנה ישראל לחרם ועכרתם אותו. איז וואס געשעהט איז אז לא ידבק בידכם עמו מן החרם. אויב דו touch סט א חרם ווערסטו חרם. דאס איז די ווארט. אויב דו אויב דו touch סט די חרם איז דעמאלטס פארלירסטו דיין מקום. ווערסטו ועכרתם אותו. עכרתם אותו מיינט דו גייסט דו גייסט אים דו גייסט אים אים ניין ניין נישט נישט איצט ס'איז דא א גוטע ווארט אין ענגליש פאר דעם ס'איז דא א דו גייסט אים ניין איך דארף טראכטן פון די ווארט anyway ס'איז מער פון ס'איז אביסל אנדערש ווי שמוציג מאכן אבער דאס איז די יא וכל כסף וזהב וכלי נחושת וברזל וואס דאס קען מען נישט פארברענען איז קודש היא לה' אוצר השם יבוא, זאל מען ברענגען די בית פאר די בית המקדש, whatever פאר די משכן. ווייל אלעס איז חרם, יעצט יעדע זאך, וואס טוט מען למשל ביי עיר הנדחת, עיר הנדחת איז חרם, יא דארפסט גיין צו א פלאץ ווי עס איז דא א חרם. יא אבער דא איז אויך נישט חרם, אין תורה חרם איז דא חרם לכהנים, חרם פאר די בית המקדש, דא מיינט דאס נישט, דא מיינט נישט חרם אז עס זאל גיין פאר די בית המקדש, דא מיינט חרם אז יעדע זאך זאל זיין אסור אינגאנצן, אסור בתכלית האיסור אזוי ווי אזוי ווי א אזוי ווי די חרם פון עיר הנדחת, אז אלס דארף מען פארברענען, אלס ווערט אסור בהנאה, די איינציגסטע זאך וואס ווערט נישט אסור בהנאה איז די כסף און די זהב, דאס איז אוצר השם יבוא. פיין. וירא העם, און נאכדעם הריעו, יא, יהושע האט שוין געזאגט הריעו פריער, אבער ער האט אפגעהאקט אינמיטן, יא, ער האט אפגעהאקט אינמיטן געבן זיין דרשה. איז וירא העם, ויתקעו בשופרות, ויהי כשמוע העם את קול השופר, ויראו העם תרועה גדולה, ותפל החומה מתחתיה ויעלו העם העירה איש נגדו וילכדו את העיר. ס'משמע דא אז די עולם האט אנגעהויבן מאכן די תרועות, און די כהנים האבן געווארט פאר יענע signal צו מאכן אזא גרויסע תקיעה גדולה, די במשוך היובל. so ס'איז דא זיבן הקפות, נאך די זיבן הקפות בלאזן זיבן כהנים מיט זיבן שופרות, נאכדעם די עם איז מריע, און נאכדעם קומט די משוך היובל. איז דאס וואס איז דא געשען. צווייטע עם מיינט די כהנים? ניין. ניין, די כהנים מאכט נישט קיין תרועה גדולה. וירעם ויתקעו בשופרות, דאס איז די כהנים, דאס איז די כהנים. יא, די ערשטע עם איז, די ערשטע עם איז די כהנים. ויהי כשמוע העם את קול השופר ויראו העם תרועה גדולה ותפל החומה מתחתיה ויעלו העם העירה איש נגדו וילכדו את העיר ויחרימו את כל אשר בעיר מאיש ועד אשה ומנער ועד זקן שור ושה וחמור וחרב אויסגעמעקט די גאנצע שטאט אינגאנצן, געהארגעט יעדע מענטש יעדע בהמה, אלא שניים אנשים מרגלים את הארץ, אמר יהושע בואו בית האשה הזונה והוציאו משם את האשה ואת כל אשר לה כאשר נשבעתם לה, אז מען זאל גיין ראטעווען רחב, די צוויי, זיי האבן איר צוגעזאגט זיי דארפן מקיים זיין, זיי דארפן מקיים זיין זייער שבועה, ויבואו הנערים המרגלים ויוציאו את רחב, ואת אביה ואת אמה ואת אחיה ואת כל אשר לה ואת כל משפחותיה, הוציאו והניחו מחוץ למחנה ישראל. מען האט זיי גענומען, ארויסגענומען פון די מחנה, והעיר שרפו באש ואת כל אשר בה, ס'איז ממש אזוי ווי די עיר הנידחת, רק הכסף והזהב וכלי הנחושת והברזל נתנו אוצר בית השם, ואת רחב הזונה ואת בית אביה ואת כל אשר לה החיה יהושע. ותשב בקרב ישראל עד היום הזה, כי החביאו את המלכים אשר שלח יהושע לרגל את הארץ. ס'זעהט דא אויס אז ס'איז א מורא'דיגע central זאך. ס'איז זייער funny, ווייל בעצם, די מעשה מיט רחב איז זייער א זייטיגע מעשה. וואס איז געשען? מה קרה? וואס איז דא געשען? א פרוי האט געטון א טובה, זי געראטעוועט, פיין. פיין, okay, איך בין מסכים. דו כאפסט ווי דראמאטיש די מעשה פון כיבוש יריחו איז? און מען געבט כמעט אוועק אזויפיל פסוקים פאר רחב ווי מען געבט אוועק פאר די כיבוש פון די שטאט. עס מאכט נישט קיין sense. ס'משמע דאס איז, דאס איז א חלק פון די מעשה. ס'איז נישט א זייטיגע זאך, דאס איז, און עס איז נישט נאר דעם, ואת רחב הזונה ואת בית אביה ואת כל אשר לה החיה יהושע, חזל דרש'ענען וואס מיינט החיה יהושע, האט חתונה געהאט מיט איר, מאכט א גאנצע מצב. אז, אז ס'איז דא עפעס א ענין דא. כ'ווייס נישט, דארפסט בעסער אפלערנען. ס'קען זיין אז אז ס'איז דא דא עפעס א statement וועגן די כמעשה ארץ מצרים, וועגן לא בצדקתכם אלא מרשעת הגוים, ס'זעט, ס'קען זיין דא אז דא איז דא א statement וועגן אלע כנענים בכלל, אז דאס זענען אלע כנענים וואס מ'דארף אויסהרג'ענען און מ'דארף אויסראטן און לא תחיה כל נשמה, נישט נאר זיי נאר אויך זייער בהמות, און ס'איז דא איינער וואס טאקע איז א גוטע מענטש, איז איז לאזט מען לעבן. כ'ווייס נישט, כ'האב נישט קיין קלארע. ס'קען זיין אז יא. וישבע יהושע בעת ההיא לאמור. און מיט דעם איז אביסל ענדליך צו לוט און סדום, כ'ווייס נישט. anyway, וישבע יהושע בעת ההיא לאמור ארור האיש לפני ה' אשר יקים ובנה את העיר הזאת את יריחו. געשאלטן זאל זיין איינער וואס וועט אויפבויען יריחו. בבכורו ייסדנה, ובצעירו יסד דלתיה. ער וועט מייסד זיין די שטאט, זיין ערשטע זון שטארבן, און מיט זיין יונגסטע זון ווען ער וועט ענדליך צומאכן די טיר, וואס איז די לעצטע פעולה, איז דעמאלטס איז איז וועט זיין יונגסטע זון שטארבן, און עס וועט נעמען ביז מלכים פרק י"ח אז דאס אז דאס זאל דאס זאל געשען, איינער זאל דאס try ען עס זאל מקוים ווערן. וואס? יא, ס'שטייט. שטייט, שטייט אין מלכים אדער פרק י"ח פסוק א' אדער פרק י"ז די לעצטע. יא, דאס איז געווען א ריזיגע אידישע שטאט אין די תקופת בית שני. א אידישע שטאט, יא, עד יריחו. ווייל איינמאל איז שוין אויפגעבויט מיין איך נישטא קיין פראבלעם. anyway, איז אזוי. לאמיר לאמיר דא איין נקודה דא עומד זיין. איין מינוט, איז לאמיר מאכן דא א סיכום וואס דא שטייט. איז כלל ישראל גייט אריין און זיי fight ן זייער ערשטע מלחמה אין ארץ ישראל. און די ערשטע מלחמה אין ארץ ישראל פארדעם איז דא איז אתה באתי. פארדעם קומט אן די שר צבא השם און זאגט okay יעצט זעמיר גרייט אנצוהייבן די מלחמה איז אתה באתי איך קום יעצט איך גיי דיך ארויסהעלפן און בעצם און ער געבט פאר יהושע instructions ווי אזוי כובש צו זיין יריחו און דאס איז אלץ אויף א הימעלישע אופן דאס איז כהנים מיט שופרות מיט א ארון וואס דאס איז אלץ הימעלישע זאכן א נארמאלע מלחמה איז דא סאלדאטן איז דא א חלוץ מיט א מאסף מיט סאלדאטן דא דא די חלוץ מיט די אסף יעצט ס'איז זייער וויכטיג אז די חלוץ מיט די מאסף זאל דא זיין ווייל אויב נישט איז נישט קיין מלחמה. וואס עס איז מגדיר אלס א מלחמה איז אז כאילו מען גייט דא א מלחמה, עס איז דא דא די חלוץ מיט די מאסף ווייל יעצט גייט מען א מלחמה, נאר די שאלה איז די core וואס למעשה פירט די מלחמה, איז אין יעדע מלחמה די חלוץ און די מאסף protect ן די army, און דא די חלוץ מיט די מאסף protect ן די ארון, ווייל די ארון פירט דא די מלחמה, און דאס איז די statement אז די כיבוש יריחו ווערט געפירט דורך די אייבערשטער, און פון דעם האט יהושע אפגעלערנט. ס'איז בעצם יהושע'ס חידוש, ס'איז תורה שבעל פה. פון דעם האט יהושע אפגעלערנט אז אויב אז אז אויב דאס ווערט געפירט דורך די צד צבא השם און דורך די ארון ווייל דאס איז קימו השם ממש די וואכעדיגע פרשה ויהי בנסוע הארון די צוויי נון'ס שמיטות עיין רבינו בחיי באריכות ממש די סוד הבריאה אבער ס'איז קען זיין טאקע די זיבן מאל זיבן, וואו הערליך שיין טאקע, ס'איז די זיבן מאל זיבן, איך בין זיכער ער זאגט עס. זיבן זיבן מאל זיבן, וואס? ניין, אבער ס'נעמט דיך צו די צו די פופציג, יא? איז די דאס איז די סוד פון די נ' הפיכות, אבער די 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 קימו השם, ווי מצוינו משה קימו השם ויפיצו אויביך, ווי נישט ווען קימו השם איז ווי זענען מפניך, יא דאס איז די דאס איז די די דאס איז דא בפועל ממש, יא ס'איז די כהנים דא נעמען די ארון, און ס'איז קימו השם ויפיצו אויביך, און די ארון אליין איז מפיל די חומה, so די ארון איז מפיל די חומה, כלל ישראל איז כובש אויף די זיבעטע טאג, זיבן כהנים זיבן דאס, און גאנץ כלל ישראל פארשטייט אז דא טוט זיך א געטליכע זאך, דאס איז double down מיט די פאקט אז זיי פארשטייען אז זיי טארן גארנישט touch ן, ס'איז חרם להשם, זיי טארן גארנישט touch ן, אלץ איז הייליג, אלץ איז הימליש, און מיט דעם גייען זיי פארשטיין יעצט ווען זיי זאלן כובש זיין די rest פון ארץ ישראל, אזוי ווי די idea פון חלה און תרומה און חדש און ביכורים און בכורה, אלע די idea פון יעדע זאך ווען מען שטעלט זיך אוועק אויף די ראשית פארשטייסטו נאכדעם אז דו ביסט שלחן גבוה כזכי, יא? אויב איינער ברענגט ביכורים אין די בית המקדש און ער זאגט הגדתי היום לפני השם אלוקיך אז דו האסט מיך געגעבן ארץ ישראל דו האסט מיך אלעס געגעבן אפילו עס איז נאר די תאנה שביקרה אבער סוף כל סוף יעצט ווען איך גיי עסן מיינע אנדערע תאנים וועל איך פארשטיין אז די אייבערשטער האט מיך געגעבן מיין פעלד און די זעלבע זאך איז מיט חלה די זעלבע זאך איז מיט תרומה די זעלבע זאך איז מיט די ערשטע בכור פון א קינד מיט א בכור פון א בהמה מיט א בכור פון א חמור דאס איז די idea פון פון ראשית די idea פון ראשית איז אז מען שטעלט זיך אוועק ביי די ראשית איז נאכדעם עט די גאנצע זאך זיין א המשך פון די ראשית. וועגן דעם איז די חרם פון יריחו מורא'דיג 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 חמור. און מ'וועט זען וואס וועט געשען אין די נעקסטע פרק. אבער די סיבה וואס די חרם איז אזוי חמור איז ווייל מ'דארף דא אוועקשטעלן און מ'זאל נישט עוכר זיין. עוכר זיין מיינט איז מ'זאל נישט מ'זאל נישט taint ן, דאס איז די ווארט, taint ן. מ'זאל נישט מ'זאל נישט ווייל אויב כלל ישראל אויב דאס איז נישט pure, אויב דאס איז נישט קודש להשם, אויב דאס איז נישט ריין מצד כלל ישראל'ס commitment אז דאס גייט זיין קודש להשם, איז די גאנצע ארץ ישראל פון דא און ווייטער קען שוין גיין מיט די לינקע פיס. א ריזיגע פראבלעם. איז וועגן דעם איז עס מורא'דיג וויכטיג, עס דארף זיין חרם, עס דארף זיין ריין קודש להשם, און איך האב געזען אברבנאל הערליך שיין, ווייל אלע מפרשים מוטשענען זיך, חזל בעצם האבן גרויס טענות אויף יהושע, חזל זאגן אז די אייבערשטער האט געזאגט פאר יהושע, ס'איז דיין חרם, ס'איז דיין פראבלעם, די אייבערשטער איז געווען ברוגז אויף די חרם, ווייל די אייבערשטער האט נישט געזאגט עס צו מאכן, יהושע זאגט, אברבנאל זאגט אז יהושע האט עס אפגעלערנט, אז די מלאך האט אים געזאגט מקום אשר אתה עומד לאדמת קודש האט ער געמיינט זאגן אויף יריחו, אז ער שטייט ביי יריחו און ער זאגט אים מקום אשר אתה עומד לאדמת קודש, איז אדמת קודש האט די מלאך עס געמאכט א חרם, די מלאך זאגט מיך אז ס'איז אדמת קודש, איז אויב ס'איז אדמת קודש זאגט יריחו okay, ס'איז אדמת קודש טארסט נישט touch ן, איז טארסט נישט touch ן מיינט אז אלץ ווערט אסור בהנאה, און ס'מיינט אויך אז מ'טאר עס נישט איבערבויען, דאס דארף בלייבן אדמת קודש, דאס טאר מען נישט touch ן. ס'איז הערליך שיין וואס דא צוויי זאכן וואס יהושע האט דא געטון וואס קיינער האט אים נישט געהייסן טון, סיי די חרם און סיי די חרם נאכדעם אז מ'טאר עס נישט בויען נאכאמאל. יעצט לפי דברינו בכלל האט עס א מורא'דיגע פשט, אז דאס דארף אייביג בלייבן, כלל ישראל זאל אייביג זען די איינגעפאלענע חומות, כלל ישראל זאל אייביג געדענקן די ראשית וואס איז געווען דא, אבער לפי אברבנאל איז אויך זייער שיין. פיין, איז וועלן מיר זיך דא אפשטעלן.